Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhanta Yesus Kristus. Syalom. Syalom. Iya. Uga beritandu kataken luar biasa. Luar biasa. Uga beritandu luar biasa. Ya, sikataken bujur man Tuhan. Wari enda si bengketi ku bas minggu si pemena bulan April, tanggal 5 April, si bengketi ku bas minggu Pasion si pepituken, siakui maka melala kal ngenda perbebenta bicara suruh pe kita i rumah. Ertina situasi pandemi virus corona enda erbahanca tetap erbebe seh genduari. Tapi tek kita, i bas kita pulung ngikuti kebaktin minggu enda secara live streaming, i je kita jumpa ras Tuhan, i je kita banci ersada i bas pertendinta, pertotonta, perjumpanta ras Tuhan, gelah kita tetap megegeh i bas ngalaken kegeluhen i doni enda. Kekelengen ni Tuhan, ersikap kita si bengketi ku bas kebaktin minggu si layani kami i bas ingan enda nari, mari rende kita lebe i bas Kitab Ende-enden nomor 360. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Lagu enda mabai kita guna ngakuken makana i bas Tuhan ngenca kita ngasup, i bas Tuhan ngenca kita megegeh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Palmarum, enda lambangna e mekap lambe, enda me minggu si mabai kita nginget Tuhan Yesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak kelede. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersurak, "Hosana!" Si ertina bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Jesus gelah sitandai Ia, si mbebasken manusia i bas iketen dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta, guna ngelai Tuhan si meteruk rukur, si maba keterkelinen manusia. Rende kita wari enda, wari badia. bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku. Janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku. Amin. Sialoi alu ngendeken Hosiana 6 reh. Kekelengen ni Tuhan, mari sibengketi ku bas pengakun dosa. Dibatanta enggo reh nelamatken kam i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenndu ngakuken Jesus jadi Raja ras Juru Selamatndu? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami, langa sendalanen ras perukuren, bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si ibereken doni enda jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kap, maka erbaleng kal gegeh ras kepentarenndu guna ngaturken kegeluhenndu. E maka reh Ia jadi Raja si mbabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami irintak sura-sura doni, guna majekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tambur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. O Tuhan, alemi kal kami. Siendeken, Alemi Dosangku. Kitab Ende-endenta nomor 362. Alemindu aku bas dosangku. Alemindu aku bas lepakku. O Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. I bas kita enggo ngakuken dosa-dosanta. E makana selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu kerina. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sialoi alu ngendeken, "Kam nebusi aku, Tuhan." Kam nebusi aku, Tuhan. maka sibengketi ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, sibuka Pustaka Si Badianta ibuat i bas Kitab Jesaya bindu 52 ayat 7 seh 12, enda kari sioge alu responsoria. Jesaya bindu 52 ayat 7 seh ayat 12. Ibenaken kami i jenda ayat ganjil, ayat 7, kam kari perpulungen ayat genap. E maka i bas ayat 12, enda ayat terakhir, jenda kari siogeken alu radu ras. Jesaya bindu 52 ayat 7 seh 12. Sibenaken. Seh kal riahna ukur ngidahsa. Persuruhen reh ngepari deleng-deleng maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa Tuhan ngkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu merudu-rudu kam lawes, sabap labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam. I pudi dingen i lebe nari ikawaliNa kam. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Mari sipesikap ukurta guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga. Ngataken bujur kami man bandu i bas kegeluhen si berekenndu seh wari sendah. Ngataken bujur pe kami man bandu i bas Kam mereken ketedehen ukur guna jumpa ras Kam. Tek kami, Tuhan, makana Kam si ndahi kerina perpulungenndu i bas ngikuti kebaktin enda, bicaralah gia kami pedempak ayo. Bapa, i bas paksa enda ersikap kami megiken katandu. Jadiken pusuh perukuren kami bagi taneh si mehumur, guna ngaloken kata Tuhan si kentisik nari isuanken. Urasi kerina perpulungenndu, Tuhan, alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup ia ngangkai ras ngaloken katandu. Bage pe urasi kemahenNdu si meteruk enda, guna nuriken sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu Palmarum enda, puten pengogenta ndai ibuat i bas Markus bindu 11 ayat 1 seh 11. Iogeken kami man banta kerina secara tunggal, Markus bindu 11 ayat 1 seh 11. Bagenda katana. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, engkai maka itangtangindu, katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenna ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai. Idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngusari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak, nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Seh i jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tahun 1982. I bas catatan sejarah ibahan sada film alu judul Gandhi. Jadi pemeran utama, pemeran Gandhi e me kap sekalak si tergelar Ben Kingsley. Kepeken ia i bas membawa peran selaku Gandhi, ia harus erlajar. Erlajar cara ngerana, cara rukur, cara erdalan Gandhi sendiri. E maka sada wari, tupung syuting i bas sada pasar, i je ia teridah mirip kal bagi Gandhi. Ia enggo erlajar. Ia mirip kal bagi Gandhi. Sekalak tua-tua reh ndeheri Ben. Erjimpuh ia i lebe-lebe Ben. Kai nina Ben? "Ih, maaf, Pak. Aku labo Gandhi. Ula kam erjimpuh i lebe-lebengku." Tapi nina tua-tua ndai, "Kueteh kam labo Gandhi, tapi aku ngidah Gandhi nggeluh mulihi arah kam." Kai ate kami ngangkatken kerna judul film Gandhi enda? Selaku kalak si tek man Yesus Kristus, kita idilo berperan, tanda kutip. Uga kita ngikutken Yesus. Ngikutken dalam erti erlajar. Labo erlajar cara erdalan Yesus, cara ngerana lang, tapi erlajar i bas kita ngikutken ajarenNa, geluhNa, carana rukur, biak-biakNa, seh dungna kita bali ras Kristus. Secara sempurna labo kita banci bali ras Kristus. Tapi i je kita iajuk. Kai nge tandana makana kita enda selaku pengikut Kristus? I bas rangka Minggu Pasion si pepituken, iangkatken Markus 11 ayat 1 seh 11. Enda teks si iorati i bas belang-belang GBKP. Teks enda adi sipepayo i bas judulna, i teruh judul enda ternyata empat Injil menuliskan cerita yang sama dengan versi yang berbeda. Ertina enda memang penting. Adi judul i bas versi Markus ibahanna i jenda surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Cerita enda 5 hari sebelum kematian Yesus. Jumat Agung. Jadi 5 wari ope ia ipakuken, enda me peristiwa uga ia masuk ku bas sada kota mbelin, kota Jerusalem. I jenda adi siikuti cerita enda, bage rusurna Yesus jumpa ras jelma si nterem, tapi untuk kali ini ia mpetandaken dirina selaku Mesias. Ternyata pengangkan jelma si nterem ras pengangkan i bas Dibata nari kerna Mesias yang diurapi e lenga seri. Jadi i jenda siidah makana Yesus reh ku kota Jerusalem dalam kondisi yang sangat berbeda. Perasaan Yesus ras respon jelma si nterem. Mari sinen, kai jenda si banci sirenungken ras sipelajari? Si pertama lebe, ise kin Yesus? Ope Yesus bengket ku Jerusalem, Ia sengaja ngadi. Ndai ituriken i jenda, lanai ndauhsa ku Jerusalem. Perhitungen enda lit kira-kira 3 kilometer. Seh me Ia nina i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Ini bukan kebetulan. Ia lit rencana yang besar i bas Ia ngadi enda. Jadi i jenda kai nina, isuruh Yesus dua kalak ajar-ajarNa. Labo ituriken ise si dua kalak enda, tapi nina bagenda, "Lawes kam leben ku kuta si arah lebendu ah. Seh kam kari i jah," nina, "idapetindu sada kelede tambat." Menarik, adi versi Matius, la bana sada kelede, tapi dua, sada indungna, sada anakna. E versi i bas Matius. Tapi i jenda ituriken Yesus, sada kelede tambat si langa pernah iersak kalak. Ia enggo ngidah kai si terjadi arah lebe. E maka reh nina, "Osari nalina, jenari baba kelede enda ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun," nah, ia enggo mengantisipasi. "Adi lit kari kalak nungkun, mis katakenndu perlu Tuhan. Janah tambahkenndu kari, kari pe iulihkenna kenca dung ipakena." Teridah i jenda, Yesus mpetandaken diriNa, Ia Anak Dibata, Ia erkuasa, Ia ngidah si langa idah manusia, ras Ia mengantisipasi apa yang mungkin akan terjadi. Catatan pertama i jenda, apakah memang pengenalen kita kerna Yesus bali ras si ituriken Yesus enda kerna diriNa? Apakah memang kita mengakui makana kita selaku pengikut Kristus enda, si ikutken kita enda e mekap kalak si meteh hari esok i bas geluhta, si mereken antisipasi man banta guna ngalakensa? Bas catatan Tuhan, virus corona itu ada. Ya, ini bukan kebetulan. Enggo idahna. Yesus enda la Ia manusia biasa, tapi Ia ngidah kerna kelede si itambat, Ia ngidah kerna kalak si mungkin nungkun kari, ras Ia pe mengantisipasi akan mengembalikan apa yang diambil. Apakah kita mengakui tentang itu dalam kehidupan kita? Aku pribadi, banci kukataken nandai Yesus enda erkiteken warisan orang tua. Jadi, orang tua mendidik mulai anak-anak nari, kitik-kitik nari, enggo ibereken tanggung jawab menyangkut tentang pelayanan i bas gereja, bicara enda hal sepele. Ertina, ngikutken Yesus enda butuh proses, ya. Tangtangna ibabai ngenca, tapi dungna dalam perjalanan proses, kita ingetken menemukan Tuhan secara pribadi. Ya. Ndai i rumah, anak-anak la isuruh. Memang aku pe la mewajibken, ya, biarlah mereka mencari Tuhan. Mis bukana jam 8 live streaming kebaktian KKR, ya. Ilakoken KKR Moderamen. Kuintip-intip, la pe isuruh, metedeh kap ia ateku. Nah, biarlah dia mencari Tuhan bukan karena bapa nandena kalak Kristen. Jadi mulihi, waktu kami anak-anak, aku anak-anak ipetandaken kerna Yesus. Sada wari, i bas meja belajar bapa, enda pernah nge ndai turiken kami, ya. Kundul kami i bas meja belajarna. Meja belajar ndai i bas suki ruang keluarga, i je buku-buku pe enggo bertumpuk la eraturen. Sok irusuh ngoge. Si bukana adi pesikap ate, la padah perlu pesikap, pediat saja je rontang. Ternyata i bas mejana ndai lit ibahanna kaca bening datasna, melala kal cataten-cataten iselipkenna ku bas. Sada cataten si enda menyentuh kal man pusuh kami. Lit sada tulisenna, tulis tangan. Mazmur 71 ayat 18. Isina nina bagenda, "Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken. Temanilah aku maka ngasup aku ermomo, kerna kuasa ras kinimbisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh." Secara emosi, kita banci erlajar arah tulisen sekalak jelma. Tulisen enda dahndu lit kap nulis ia bage, seh ku pudi idah guratan tulisan itu. Ertina lit emosi, tekanan i bas nari si enda tertoreh dari tulisan. Jadi kami ngidah arah tulisen ndai lit sada luapan emosi, ya, perasaan, kedekatan akan Tuhan. ketedehen ukur, segelah tetap nemani Tuhan enda i bas geluhna bicara enggo pe metua bapa ndai. Evaluasi man kami bagenda. Oh, enda ungkapen sekalak kalak si nandai Dibata secara pribadi. Jadi aku mengakui kualitas penandai bapa nandangi Tuhan dauh kal belinen asangken kualitas aku nandai Dibata secara pribadi. Jadi mulihi ku bas Yesus mpetandaken dirina ise Ia. Apakah memang kita mengakui bahwa Yesus enda, Ia enggo ngidah masa depan geluhta? Ia enggo mereken antisipasi man banta ngalakensa. Lit nge bas kita kepekaan nandangi si e. Silanjutken ayat 7. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e. Lit ajar-ajar si dua kalak patuh ia, la ia nungkun. Lang me banci nina, "Ih, bicara bage kari Tuhan, bage kari," lang. Tapi mis enda ilakokenna. I bas paksa si ndai, ibuat me kelede ndai, enda me iersak Jesus. Sieteh, kelede enda i bas jaman Yesus ipake jadi alat transportasi. Selain menggenapi nubuatan Nabi Sakaria, makana kerehen Juru Selamat enda ngersak kelede nina, Yesus pe mereken pesan man jelma si nterem. Maka Ia selaku Mesias, Ia labo reh ngersak kuda. Ya. La Ia reh ngersak kuda. Kuda enda simbol kekuatan, keperkasaan, kekuatan guna erperang. Yesus mau menceritakan bahwa Ia reh i bas kiniteruken ukur. Ia labo mimpin bangsa guna erperang ras mpelawes penjajah i bas taneh Israel. Cidahkenna, kelede, hewan yang bodoh, naruhken Yesus ku Jerusalem, si ersikap guna mate i kayu silang. Adi kelede enda ndai akapndu ia manusia, kai akapndu ibahanna? Dia akan sangat bersyukur, sangat berterima kasih kepada Tuhan. Sebab ia binatang hewan bodoh. Maka reh nina kata bijak pe, kelede tidak akan mau jatuh dua kali pada lubang yang sama. Nah. Alu ngersak kelede, Yesus nuduhken kerna Ia sekalak raja si berbeda ras raja i babo doni enda. Jadi bengket ku Jerusalem, ipetandaken Yesus me diriNa selaku Raja si erkuasa. Raja meteh kerinana, Raja si maba dame, lemah lembut, bage pe meteruk ukur. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas bagin si peduaken enda, i jenda siidah maka kai si lit i bas pandangen manusia ternyata beda ras pemahamen Dibata. Nderbih, lit sada WA ya, pesan i bas sekalak nande, ia mendampingi anakna ngerjaken tugas sekolah, ban stay at home ningen enda. Anakna ndai kelas 3 SD, enda labo enda bas Binjai, di luar Binjai. Ibereken me telu tugas agama. 3 SD, kelas 3 SD. Jadi reh nina pernande ndai, "Bu Pendeta, tolonglah sampati kami mereken jawapen," nina. Wih, uga makana bage, susah. Jadi penungkunenna kami pe mesera kal kap kami, reh nina bagenda, "Sebutkan arti keselamatan Allah." Wih, kelas 3 SD. E maka si peduaken nina, "Jelaskan salah satu tradisi masyarakat yang menyatakan karya keselamatan Allah." Nandena pe bingung, apalagi anakna. E maka sungkun pandita mereken jawapen. E maka payo nge ndai, e tugas anak sekolah pandita ndahikensa. E maka ban kami jawapenna. Karya keselamatan Allah itu adalah Yesus Kristus, Johanes 3 ayat 16 ras si debanna kerinana. E maka kai tradisi i bas kita ngelakoken karya keselamatan Allah nina? Ya, kita pakailah kata Natal, merayakan Natal. Nah, artina bagenda, enda penungkunen man kelas 3 SD, tapi pe jadi sada evaluasi man orang tua. Uga maka la iangka jawapenna, ya. Karya keselamatan ningen enda, enda la hanya sekedar teori, tapi keselamatan si ibereken Dibata enda nilaina memang rendah menurut dunia, tapi itu membawa manusia selamat seluruhnya i bas doni enda. Jadi kembali Yesus Kristus enda ituduhken, Ia me bukti keselamaten si ibereken Dibata man manusia. IcidahkenNa diriNa enda meteruk, ndauh kal bedana ras gambaren bage pe pengertin manusia kerna ia. Masuk kita ku bas ayat 8. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar nina, lit deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Yesus ialo-alo penduduk Jerusalem alu meriah. I bas catatan para ahli enda lambe bagi si bas standbook enda enggo itamaken i je. Para ahli ngatakenca man kalak Israel nina lambe enda biasana ipake i bas hari raya Pondok Daun. Jadi enda salah sada i bas telu hari raya besar i bas kalak Israel. Jadi ia sebelum ngikuti perayaan enda enggo sikapkenna lambe ndai i rumah. Ertina, kalak Jerusalem enda enggo pesikapna lambe ndai, enggo itektekna i juma nari. E makana ersikap ia ngalo-ngalo Yesus, sebab enda sada perayaan Paskah i Jerusalem. Ibahanna me lambe tanda penghormatan kepada seorang pemenang si enggo ia jadi pahlawan perang, baru mulih i bas pertempuren nari. Berikutna pe lit si engkimbangken uis i bas pasar nina. Ertina ia ngalo-ngalo raja si mulih alu maba kemenangen. Nah, berbeda ndauh kal si nandangi terjadi. Bayangken kapndu, bicara enda lambe ndai. "Hosiana, Hosiana," nina si nterem e. "Hosiana," nina meriah kal ukurna. Lit ka deba si namaken bajuna i bas pasar. Tapi hati Yesus sangat berduka. Selaku Anak Dibata, itehna detik-detik terakhir hidupnya. Ia nandangi ipakuken ku kayu persilang 5 wari nari. Bayangken kapndu genduari si terinfeksi virus corona. Kuakap nterem kal kita enda merasaken menghitung hari 14 hari. Bicara lit kita enggo merasa ngindet-ngindet, sesak napas, batuk musti takal ras si deban. Enggo mulai kita ngkira, 14 wari kap nina masa inkubasi. Lalah kari 14 wari je ma ku lawes teta. Si enggo lewat 14 ndai dah nunggu kai kita lega. Ih, lang kepe. Pagi ke dung darat ka kita, dung darat ndai enggo ka mulai terasa. Ih, kira ka 14 wari. Antara iya dan tidak denga. Tapi Yesus tahu pasti. Makana hari-harinya tinggal 5 hari lagi. Kalak kap meriah ngalo-ngaloken ia, ngalo-ngalo ia. Surak Hosiana, pujilah Dibata, ras si debanna. Tapi ia merasa sangat kesepian. E maka labo iresponna. Kerinana berlalu, ia irsakna, irsakna me kelede ndai. Janah i bas ayat 9 seh 10. Kerina jelma si ngikut Yesus nina, si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata," ras seterusna. Tapi 5 hari setelah itu, pakuken ia, pakuken ia. Engkai maka banci berubah? Sorak-sorak yang pertama, hanya dalam waktu beberapa hari, berubah menjadi, pakuken ia ku kayu persilang. Enda me hasil dari kekecewaan, pengharapen manusia. Kalak si ngalo-ngalo Yesus berharap makana Mesias e reh guna mbebasken ia i bas penjajahan Romawi. Tapi Tuhan Yesus reh la hanya terjeng man kalak Israel, tapi man kerina manusia i belang-belang doni enda. Bage manusia cara berpikirna skop kecil ngenca, tapi Dibata enda skop yang sangat luar biasa. Kekelengen ni Tuhan, nterem tuhu kalak si reh ngalo-ngalo ras jumpa Yesus. Bali ras kita genduari pe. Nterem si ngikuti kebaktin live streaming, tapi nterem ka nge ia tidak mau tahu. Si ngikuti kebaktin enda pe, banci jadi lenga po fokus kal ia ngikutisa, belum merasa menikmati ibadah ini. Payo, enda ndigan pe pagi la seri ras kita erkebaktin i bas gereja. Tapi mulihi, kai nge enda motivasinta i bas kita ngikutken Yesus? Gereja memberikan pelayanan, membagikan bahan-bahan doa malam setiap malam jam 9 berngi. Uga kita ndalankensa. Enda labo sada kewajiban, tapi kita merasakan nikmat bersama dengan Tuhan. Ya. Enda dibutuhkan kesadaran masing-masing. Labo perlu pertua diaken jadi polisi. "Hei, enggo kam doa malam?" Alah. Mari kita buktikan, apakah memang kita benar-benar mengenal Tuhan dan mengenal siapa kita? Adi kami ngidah makana merebakna virus corona, sisi positif, enda mpersadaken kita bas keluarga. Jumpa tiwente kundul kita bas amak. Si sedekah enda sibuk dengan HP masing-masing. Memang kita dengan HP masing-masing ikuti doa malam. Tapi i je kita ersada i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, cukup cara Tuhan mereken si mehuli man anak-anakNa. Jem kita perlu erlajar, kai si sikapkenNa man banta, ras kai enda si perlu kita erlajar nandangi Ia. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage, tema Kata Dibata si seh man banta wari enda, ngikutken Yesus nina. Siakui, ngikutken Yesus enda melala resiko. Dibutuhkan komitmen total. Kesetian Tuhan Yesus ngenca gegeh ndalani kegeluhen selaku kalak si tutus erkiniteken. Jelas, Dibata tuhu-tuhu ngergai kalak si nggit ngikutken Yesus, seh maka adi bas invokasiota ndai, ituduhkenNa uga Ia menghargai kalak si ngalo-ngalo, manusia si nehken sura-sura Dibata, i bas Matius 10 ayat 40. Bage pe tambahenna i bas pengogenta ndai, i bas kitab Jesaya, Jesaya bindu 52 ayat 7 seh 12. I jenda sada ketedehen bangsa Israel nandangi pembebasen. Jadi, ermeriah ukur ia bicara lit kalak reh nuriken kerna berita pembebasen. Enda me ia isi pesan Kata Dibata i bas Minggu Palmarum enda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita ngikuti kebaktin enda, kegeluhenta harus iterusken. Siakui maka melala kal harus berubah i bas geluhta erkiteken situasi pandemi virus corona. Bulan April enda lenga tentu jadi bulan si mereken ketenangen man banta dibandingken bulan-bulan si lewat. Mungkin enda erbahanca kita banci jadi semakin panik secara manusia. Tapi temanta enda ngikutken Yesus nina. Uga kita memahami kerna Yesus mulihi. Ula kita jadi Kristen hanya separuh waktu. Separuh waktu ningen enda setengah-setengah. Tapi uga kita memang erpengendes man baNa secara total. Ada bagian melalui virus corona erbahanca kita masuk ke dalam titik terendah. La lit pertahanenta, kai pe la lit pertahanenta. Pertahanenta la lit, sebab kerina si enggo lawes nadingken doni enda erkiteken terinfeksi virus corona. Enda berbagai lapisan masyarakat. Mulai dari kalak si erduit, kalak si hebat, kalak si meteh kerna penakit. Kita naksiken si bage rupana, ate Tuhan kita erlajar untuk berlutut di hadapan-Nya. Pertemuan lutut dan lantai, i jem cara Tuhan mabai kita ngeteh ras nandai Ia terdauhen. Jadi penutup Kata Dibata enda, kami ngangkatken kerna Kitab Ende-enden nomor 98. Lagu enda biasa iendeken i bas tupung lit ceda ate. Ise nge ndia banci si sentabi, ise kin ndia temanta. Enda kepe laguna, ise kin ndia temanta si tetap seh lalap e. Temanta si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus e. Kalimat berikutna nina, nterem gia kade-kade, teman labo kurang pe. Kerina denggo itadingken, denggo mate kita e. Kami menarik iakap kami lagu enda, sebab enda itulisken sekalak si tergelar Joseph M. Scriven. Ia kepeken dua kali gagal dalam pernikahan. Lit atena ngena diberu, dua kali diberu ndai mate, ope ia erjabu. Jadi, la hanya ngalaken situasi e, i bas keluarga ia ipebelin lit konflik. Tadingkenna me ku taneh Irlandia keluargana, lawes ia ku Kanada. I Kanada, i je ia ndalani kegeluhenna seh sada waktu ibegina berita nandena sakit parah i Irlandia. Tapi ia la ngasup mulih ku Irlandia erkiteken la lit senna, jarak yang sangat jauh. Sada wari dalam sebuah kamar dalam kesendiriannya, ituliskenna me kalimat enda, "Ise kin ndia temanta si tetap seh rasa lalap e? Temanta si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus e." Ituliskenna dua lembar dengan kalimat yang sama. Sada ikirimna man nandena si sakit i Irlandia, sada nari isusunna. Seh ia mate, la ietehna uga keberadaan nandena i Irlandia. Tapi tulisenna ndai ungkapan hatinya dalam kesendiriannya. Enggo jadi lagu si mpegegehi nterem jelma seh genduari. Jadi lagu enda mabai kita bahwa nandai Yesus enda butuh uga kita nandai secara pribadi. Uga kita nggejapken Ia ras menghidupinya. I je kari teridah makana Yesus enda tetap ngelakoken padanNa man banta. Makana nina, Aku ras kam seh ku kedungen jaman. Selamat nerusken kegeluhen ngikutken Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu jadi gelemen man kami. KataNdu si enggo isuanken i bas pusuh kami, pasu-pasu segelah turah dingen erbuah i bas kegeluhen wari-wari kami, i je igejapken kami pemabai Tuhan. Makana i bas ngikutken Kam, i je iberekenNdu gegeh, i je iberekenNdu serpang pulah, i je iberekenNdu keselamaten. Enda me kami, o Bapa, pakekenNdu kami guna ndalanken KataNdu. Erkiteken gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. I bas kita ngaloi Kata Dibata enda, mari dage siakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kerna persembahen enda ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Ras ngataken bujur, Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la Kam ibas aku erta kebayaken. Si cukup meherga la kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit pepindonku, aloken min Tuhan persembahenku. Pakeken min aku jadi perkakasku, segedang geluhku. Si bengketi ku bas pertoton syafaat bage pe pertoton persembahen. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Sebab keleng atendu kap si mabai kami ngasup ndalani kegeluhen seh asa genduari. I bas paksa enda pe reh kami ngadap man bandu, guna nehken pingko-pingko kami. Bapa, la terligen matandu, kempak kecibal bangsa ras negara kami Indonesia enda. Tuhu-tuhu Bapa, kerna pandemi virus corona, enda lenga bo teratasi alu total. Tapi tek kal kami, Kam tetap si natang-natang kerina pemimpin i tengah-tengah bangsa enda. E maka mindo kal kami tole pe berekenndu kepentaren man bana. Berekenndu pemeteh segelah kerina kebijaken-kebijaken si ilakokenna. Enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari, si mereken keselamaten i tengah-tengah bangsa enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami, kerna kerina para medis bage pe relawan, si mereken ukurna, gegehna, kegeluhenna, ancamen nyawa, si jadi garda terdepan i bas menangani pasien virus corona. Tuhan, sampat ia, maka si idahiken enda pe tuhu-tuhu dahin si mulia. Berekenndu man bana gegeh, kesehaten, pemeteh. Berekenndu pe dukungen arah kerina keluarga. Ula kal kebiaren si mengirim ia guna ndahiken dahin si mehuli enda. Bage pe itotoken kami kerina pasien si enggo terinfeksi virus corona, bage pe mungkin ntah menunjukkan gejala-gejala, si ia isolasi mandiri i rumah, bage pe si isolasi i rumah sakit. Berekenndu man bana ukur si erlayas, ukur si teneng, segelah i bas ketenengen ukurna enda pe Bapa ia ndatken kesehaten si rehna i bas Kam nari. Pasu-pasu pe keluarga si harus enda terpisah jarak erkiteken situasi enda, sampat ia tetap. Bage pe Bapa, i bas paksa enda itotoken kami kerna kerina perpulungenndu, khususna si ngikuti kebaktin live streaming enda. Bapa, Kam si melawat ia sekalak-sekalak, Kam si mereken kengasupen man bana guna ngangkai Tuhan i bas kerina situasi enda. I je ia ipetetap ukurna ngikutken Kam, sebab padanndu kerna Immanuel enda la pernah urak nandangi kami. E maka Tuhan, Kam dage si mereken kesetian man kami, terlebih arah program i tengah-tengah gerejandu guna ngelakoken doa malam tep-tep berngi, jam 9 berngi. I je kami banci berkomitmen setia ngikutisa i bas kerina tep-tep rumah tangga kami, gelah kami banci ibentengi, ikawali i bas kinirsadan kami ras Kam. Metedeh kami, Tuhan, guna jumpa pedempak i bas rumahndu si badia. Metedeh kami guna ngikuti kerina kegiatan-kegiatan gerejandu, subuk i rumah-rumah, bage pe i bas kerina situasi gerejandu, si i bas kerina dahin-dahin si banci ilakoken kami. Tapi enda harus enda genduari enda la banci ilakoken kami. Tapi tek kal kami, Tuhan, enda me sada kesempaten si ibereken Tuhan man kami, guna berbanding i bas kami pulung ras la kami banci pulung. Ajari kami, Tuhan, ngergaken situasi si bagenda rupana pe, i je kami banci ngergaken ka i bas waktu kedungenna pagi situasi enda i bas keadaan normal, kami ngergaken perjumpan kami ras Kam bage pe ras perpulungenndu. Bapa, itotoken kami pe kekelengen kami perpulungenndu si paksana sakit. Itotoken kami tetap kekelengen kami Nande Immanuel beru Sembiring. Tek kami, Tuhan, ia ngikuti kebaktin enda. Tek kami pe, Bapa, pengarapenna bas Kam la pernah peltep. E maka mindo kal kami perkuah atendu, dadakenndu tanndu si melias. Angkatkenndu si mesuina kerina, Tuhan. La lit si metahat i bas Kam. Kerina dampingen keluarga pe jadi saluren kuasandu guna mpepalem ia. Kekelengen kami pe Nande Bela beru Simanjuntak. Ia pe, Tuhan, ajarindu. Makana gia ia kalak medis, gia ia mungkin erbahan sada pengertin-pengertin, tapi bas Tuhan lit si la terukuri kami secara manusia. Ia pe isampatindu i bas kerina proses pengobaten. Bage pe kekelengen kami Bapa Gunawan Surbakti, naras diaken kami Bapa Calvin Sembiring, bage pe kerina kekelengen kami si la singetken kami ia gelarna, Tuhan. Orang tua kami si enggo lansia, si megati terganggu kesehatenna, rentan ia kena virus corona enda. Sampat ia kerinana, o Bapa, Kam sekawal ia, Kam si masu-masu ia. Bage pe totoken kami kerina jabu-jabu perpulungenndu, jabu-jabu si lakuh, jabu-jabu si metedeh nandangi tuah, kerina anak-anak kami pe, Tuhan tetap sekawal ia. Cukupken, Bapa, si perlukenna i bas kondisi perekonomian si terganggu paksa enda. Tek kami, Bapa, Kam la pernah nadingken kami. Bage pe Bapa, ikataken kami bujur man bandu kerna kebaktin i bas wari sendah enggo banci enda terlaksana alu mehuli. Anak-anak Tuhan si enggo mereken waktuna, geluhna, pelayanna, enda Kam si masu-masu ia. Lipat gandakenndulah talenta man bana, segelah ia ngelai Kam lebih luar biasa i bas wari-wari si enda. Bujur pe i bas dampingen BPMR, bage pe i bas kerina keberlangsungan kebaktin secara live streaming, tetap iendesken kami ku Kam. Ampuni kami, Tuhan, adi lit si la iakap Tuhan payo. Ajari kami gelah ula manusia si paling menonjol i bas acara kebaktin si bagenda rupana, tapi tuhu-tuhu min gelarNdu ipermuliaken kami. Bage Bapa, pingko-pingko kami, kerna persembahen si enggo ipepulung kami pe ipasu-pasu Tuhan, guna banci ipakeken i tengah-tengah gerejaNdu jadi pelayanen pembarken beritaNdu si meriah. Si lit i bas kami, si tading i bas kami pe pengasup kami makekensa alu mehuli, Kam tetap ipermuliaken kami. Iterusken kami me kegeluhen kami pe i bas bulan April enda, alu sada pengarapen maka Tuhan si nelamatken kami, Tuhan nelamatken bangsa enda, Tuhan enggo lit i bas masa depan kami, nimai kami alu setia ngikutken Kam. DengkehkenNdu pingko-pingko kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Keti ku bas nehken perpadanen man Dibata alu responsoria. Jesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenndu. Ia me Raja si erkuasa, dingen ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kam mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap njadiken Jesus Raja i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Jesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari. I bas perukuren si banci ncedai, akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah pendahin Tuhan si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Jesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Amin. Mari dage siendesken geluhta man Tuhan alu ngendeken Tuhan Yesus Penampatku. Tuhan Yesus Penampatku, Ia penalemenku. Tuhan Yesus Penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken dalanNdu. ertoto bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si lalap. Amin." Bengketlah ku bas kegeluhenndu. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta. E maka iarapken man kita BPMR, mari kita hadir i bas ingan enda. Mejuah-juah man banta kerina. Erkite-kite bujur sisehken man Tuhan, erkite-kiteken kebaktinta secara live streaming enggo erdalan alu mehuli. I bas si enda pe bujur sikataken man pendetanta, i bas ia nehken kata i bas kebaktianta enda. Jadi, menurut situasi si paksa gundari kerna virus corona, e maka iban kebaktian secara live streaming. Pengarapen kami selaku BPMR man banta kerina perpulungen Simpang Aus Binje, gia i rumah nari kita kebaktian enda labo mengurangi makna, tapi tetaplah kita erpengendes man Tuhan, sebab adi Tuhan si nemani kita kerina perbeben si lit bas kita, berekenNa serpang luah nandangi kita. E maka, kerna doa-doa malam pe si enggo sehken man banta kerina, enda pe erpengarapen kami maka banci silaksanaken, terlebih kebaktian wari Minggu pe banci silaksanaken kerina i bas tiap-tiap keluarganta masing-masing. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, selamat wari Minggu. dalam hati. Tiada sesuatu yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah peduli, Allah peduli semua persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli.